possibile algún vaccino. Remember to do the activity about the cemetery, and we don't have class tomorrow, okay? Just stay safe. Bye. Por la cara, tú. Pero puede entrar. Te metí 2 puntos en la espalda. Uno aquí y el otro aquí. Pero hoy no me metiste por la cara. Que luego vamos a ver que las afuera, si está activa una fuente de que es un sitio bastante ya, yo lo que me imagino un poco es que esto, que ya se parece muy bien,
¿sabes? Porque lo que la... No lleva,